cada operación. A cambia cada la riñón, se trastorna para el amor. Añembodejo yaguacapó, barra jabe apareí. Se cura, se pinta por se tu y saimba. Ya, tortija, ave, novio, organación. Ella tendré que a el autor la ley pinza mo pirili. Se riñón de caipea, aneite la cepilín. Doctor oñe pues sabía, enfermera o sistea. Aquel iguazú, rote huevo, me me mate vaya. Oye, leite. Ya te putu paite, va. Ay, con ela. Opama yaguacapón, a cambiar cama la cediñón. Flamante para el amor, plaza peguana. Esta camisa oye pasa, se va a hacer collejú. Y por ala en Mireco, en Huizaguazú, en Temaguaru. Otra vuelta, ella. Esa. Ate corra, mano. Ko'ág̃a imeguereko peteĩ che chika'i. 15 años guerekomi hi'ári hesapara. Amentámantema va'erã ahayhu del corazón. Oiko jeýramo la che riñón, adiós mante jaguakapõ. Oiko jeýramo la che riñón, adiós mante jaguakapõ, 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 jaguakapõ. Boa! Ah, yo mando mañana. Decide acá, ka'u lo lleva, Boa! Nadie capambo posü, teniendo los amigos, senda que te cobe perdido, ka'u gerave. La entiendo y te hace y mala hora, aguajere, otra encaja y te deja, se al cabo tenda ka'u. He'ise vende katu inerasẽre ja'e oro, ma'erãpa péicha reiko, che ména che quebranta. Che ama che señora, ne rosẽna ipe'amínte, che ro'yetereíma che ao niko aperdepa. Néi, aguete, limpio, oĩ pe saykua hína tanto ah. Maite ñande kaperu hína. Niño Mareco ha Augusto Estigarribia. Oh. Aguete si vale, de ya. Upéinte ha'e chupe heta agueru la plata, péina ápe aipapáta mbovy milpa agana. Araháta hapypa la nerepu'ãmo'ãirõ, 500.000 al contado tatatĩ tomopu'ã. Mbovýpa ko regana, he'i la okẽ oipe'ávo, añandúma che añuãvo, jaha ñañeno jake. 600.000 aperde, ha'éma chupe upépe, ajepetéma Tupãpe che la vieja-pe ahove. Mba'e ko'ág̃a Tani León aikuaa joamoha Rosario, Corrales lado. Ivai la mboriahu sana jahekáva los recursos. Mba'e ojapo voto ikuaa? Ah, ka'apimimie. Aiko'ãva sa. Ivaieténgo ko mboriahu, che nda'uvéi anga ni galleta ijarhéma la che la vieja py'ỹiete che mongavaju. Rasaiterei che sa'yju, ofartagui chéve upe alimento ha chete niko esqueleto che takuára ipypuku. Aikuaa Marcelino León tuicha ikyra ha oiko porã ha ohóta sa. Oña ho'u la so'o sa. Oho mimi la Bermeja. Loma Viejo-pe ka'aguýre ndoiko maríkare. Ha kokuehe la suerte ojere. Ajerregalami to'o un kilo amondypa opa che vecino tuichaitereíma ko che rye. Añetereí akuera rire ndaikatuvéima ni aku'e ha akororõ como un kure ha continua okatu che ỹre. Ha Samiõ ha'évo heta iso'o ai ha ho'uka hetaitei che ha chembohasy. Ha escuela la jeýma San León. Ha iporã jey. Ha upéima. Ha che la vieja pe asẽ ha'e Epreparána chéve pohã Upe ahénjo koiro porãta potiete osino takuéra Che aiko reíma ko amalisia Ndaigustovéima chéve la péicha Ndaigustovéima chéve la péicha Che vidami ha'ete jagua Ay che jarangai he'i che abuelami oma'ẽ che rehe Ha ipirĩpirĩ imboty añete che memby Lauri Ivai jepéma la iportemi. Dani León ha Silvio Servín por tujaite Jaikose la de sombrero. Jaikose la japyta esa. Ay che jaga che sombrero ndepymiaga ho'ysã. Regueru pe ahoja pemoñeño aipype. Ani rejapuraite pyhareve romombáyta. Bife con guaña rambosáta jatereréma. Sí, ese, la ojapimimi la sombrero ya aguanta oíste. Cándido Ruiz Díaz oho Dionisio López ndive Alto Paraná esa viaje. Heta oĩ otro lado. Ovy'a opotaite jevã. Che ra'y tuichamivéva amasẽme pejokuái. Upe aja pya'e porã oiko hag̃ua guyryry. Ani peñembotavy pekyhyje avavégui. Oikova'erãnte oikóva he'i okañýrõ g̃uaig̃ui. Ei, esa. Igusto la sombrero, ya ko'ág̃a ñambojopyvã Kevin ndive. Ankargátama ndéve viaje peime aja. Almacén ojerevéva eparami cherehe. Oime ku che coreano martes ha jueves oúva. Nde mante avei repagáta che la sombrero monde. Mira. Eguata hombre. La pilla sapy'a, o sea. No, yo sombrero, Apaite. Ay, che janga che sombrero, mba'etekópa aime. Nde bolsillo ipypukúrõ, jahamiéta hese. Heta ko oĩ la cuenta, epagava'erã rehóvo. Ay, che janga che sombrero, ta'e jey ipaite. Ei, ese. Ahecha tuicha nderehe nde saco nde camisa puño omo'ãmbaite Tuicha nde mondýi la escarabajo ndereikuaavéima voi avave Ndovaléi seguro reñemo importante porque lo mitãngo ndekuaámbaite Cheichagua avei kumanda'uha nde acampañagua nde avei ndave. Ei, ese, aguante kilómetro 24 de ruta 1. Oĩ José Galeano. Tuicha isáko ko ojapi che avei. Nde purakuángo Montero porãme pero nde asy ereko hag̃ua. He'íta a botella nde pópe lo mitã pytu ere aperita. Che ningo che dúo roñatỹimi tekúre pesẽmi orepáyma hag̃ua ani ryguasúicha re'a pende kéra rejeporeka rejupi hag̃ua. Ha'évo ha'e ha'énte ojupi ndaipóri upéva. Ani che dúo ñamoimporta. Ahecha tuicha nde rehe nde saco pero nde nigui nde rejesakuái Lo mitã opuka ipy'a opúta nde upevére nde rejepisái Sa'i la ne pinta nde pura rei ojepukapa ningo nde rehe La nde kochemi okuipa potáma nde la nde saco tuicha nde rehe. Mba'éichapa abuela, ejumína oharraháve ahí. Ha upeichaite ko che ka'i hasta ko'i ha aju mante agueru ko che ñetamína avei ovy'ase ko avei ha'e. Ivaíma ñane mundo hi'ag̃ui día de juicio Lo kuña jepe ivicio cigarrillo opita Opa auto omboguata ipañuelo ha isombrero Ousáma ipo vaquero oĩmba porã hag̃ua Ivaíma ñane mundo hi'ag̃ui día de juicio Lo kuña jepe ivicio cigarrillo opita Opa auto omboguata ipañuelo ha isombrero Ousáma ipo vaquero oĩmba porã hag̃ua. Ha upeichaite ko che karai ndehechái piko pe multiplaza de mba'éichapa oiko umi kuñataĩkuéra. Opita timboe. Ndaha'éi jacritica sino jahecháta ñamombe'u. Ha itavytáma ndaka'a. Sapatu taco po'i jahesa kuimba'e pýre nopyrũiva pe yvýre señorita-icha oguata ha kuñáre jahesa umi ao ipo'ipa kuimba'épe ojechaukávo pe ipaleta nandipa. Sapatu taco po'i jahesa kuimba'e pýre nopyrũiva pe yvýre señorita-icha oguata ha kuñáre jahesa umi ao ipo'ipa kuimba'épe ojechaukávo pe ipaleta nandipa. Era Amo año 1977 y pensaba que se va a montear la pantalón manga ancha, la zapatú y taco pa. Upeichaite ave che kaíva ko'ág̃a ko ja'opáma umía. Aníkena los amigos ja'usa ko'ãva uso Ivaívarã ñandéve el demonio isãmbyhy Ipyapẽ ku kaguaréicha kuimba'épe oipichãi Cháke oúne ñande piári el famoso Satanás. Aníkena los amigos ja'usa ko'ãva uso Ivaívarã ñandéve el demonio isãmbyhy Ipyapẽ ku kaguaréicha kuimba'épe oipichãi Cháke oúne ñande piári el famoso Satanás. Ohoa. Ijestilo tujaite ojevárõ itácha. Chiquito López. Ale baila heta oñembyepotia. Aikuaasemínte mba'éicha rupípa kuña che rayhúva nunca ndatopái. Pejemína chéve los amigos che la che defecto ndahechakuaái. Katuete oiméne hína la motivo ndaikatúi reívo la ndajepotái. Hetaitereíko cheichagua raído ombojopyrúva kuña Paraguái. Heta la vez oikuaa amo Karapegua Leo del Gara umíva ou ha oho Jakarehágui aiko hermano. Ndaha'éiko che Paraguáipe añónte la kuña aikóva ko apersegui. Ahako avei Argentina lado ndacherechaséi kuña kurepi. Che rechavove mamo aimeháme añakupirãime he'i che rehe. Mba'épuko oime che aguerekóva apensa vaíma hagui che jehe. Amo ante ley de pastoreo jepase'ã esa. Eira. Oho, ya opío la jacaré. Péina che ahami Brasil-pe umi negrakuéra tanteami. Piko upépe aliga porãma hetaiterei añembyepoti. Upégui aha aike Jakarépe peteĩ okẽme mbeguekatumi. Ha upépe ave aliga porãma che syva joka peteĩ g̃uaig̃ui. Amo Ka'aguasúpe ojaruguáre oĩ Lucio Espínola, Eusebio Espínola, umi a veces ahí jakaeséva ahí heta heta ojegarote'a. Amo Karapegua ja'ekue ahí Pastor Gaona, jakareséva hína. Reinte g̃uaig̃ui ha'e che py'ápe cada día ajúne romongerasy. Ko'ẽtĩ sakãrõ pe amo policiápe ndachomi che pópe arojama'y. Las cinco g̃uarã atypeipáma baldeapáma cuanto bañokue. Las 7:30 ipu la campana odesayuna mitã jakare. Che mandu'a hína Eligio López amo Villa Haya jaha og̃uahẽ jahaveiete che ápe. Oĩmimi la jakare voto heta Leosa. Heta oĩ, menos creciente katu. Ningo Maldonado oĩ andi romuña. Cocido térã ko osẽ anga che 25 sable pe pyhareve. Asajemivérõ jaikyramivéma 135 jatagambire. Ajeservipávo 135 apu'ã meságui tuicha che rasẽ. Ha osẽ he'i chéve ani rembyasýtei rejeservivéta ág̃a pyhare. Mba'eichag̃ua nimbora'e ipo'i la pikami. Mba'eichag̃ua nimbora'e ipo'i la pikami. Ipõi sobrasami che rug̃ueitĩ voi la g̃uaig̃ui. Ipõi sobrasami che rug̃ueitĩ voi la g̃uaig̃ui. Mba'éiko ndajepopetemo'ãi ha ndasapukaimo'ãiko peloteahápe ko ohecha ha ndechuroitei ha nde pelotea iñyrymi mba'éiko che. Mombyrýgui hese resa ojepopete ha osapukái. Mombyrýgui hese resa ojepopete ha osapukái. Aretereíma nde che karai la ko'ãichaha rupi rojupe. Aretereíma nde che karai la ko'ãichaha rupi rojupe. Oaprovecha ave pe kuñakarai otopa Modesto ha Blasito León ha Felipe León ha Tuino León umíva oĩmbaitépe Esteban Carlito Roa umíva. Ha'ekuéra oñondive obarra. Ha ha'ypa ñandieka la oĩva. Kóa katu mba'etéma che juru esembotaróva. Kóa katu mba'etéma che juru esembotaróva. Mamo piko che aikuaáta ñaipo'esíto ja'uaha. Mamo piko che aikuaáta ñaipo'esíto ja'uaha. Jahekáma ko'ág̃a, ko'ág̃a jahótama tranquilo mo'ã. Ndaikuaaiete che mba'e primera vez ko'ág̃a péina ajesucede nendive. Ha upéicha ko la tape po'ive ko jajotopánte ha oĩva. Ipysapémengo che pe'o, ipyta pirépengo che raha. Ipysapémengo che pe'o, ipyta pirépengo che raha. Mba'etéma kóa che viro'o ore órgano mbopúpema jekópo. Mba'etéma kóa che viro'o ore órgano mbopúpema jekópo. Muchas gracias, madre che karai. Te oerohápe ko'ág̃a. Japoíma ndehegui mante. Muchas gracias mante che karai. Ha avy'aiterei osẽ mediante nde heta mba'e aikuaái. Jaháma che. Epoína chehegui señora che kane'õitéma kuñakarai. Epoína chehegui señora che kane'õitéma kuñakarai. Ha neikatu teho mba'éna muchas gracias nde che karai. Ha neikatu teho mba'éna muchas gracias nde che karai. En esta grabación queremos agradecerle al amigo propietario propulsor de esta empresa Coyú Musical, al amigo Silvino Extreme Alcará, de parte del dúo León Servín y cada uno de los integrantes. Añemboy'upase mbeju karai pyrare ajeverõ aisane aiky'apa. Reiko reguata pombéro saite remongyhyjepaite che vaka. Re'upase mbeju karai pyrare ajeverõ aisane aiky'apa. Reiko reguata pombéro saite remongyhyjepaite che vaka. Peteĩ karai pyhare opeka hína ha che aha la jakare vaiha. Pe tatakua peẽ jave che amigo che aĩpisãimícha. Ha upéi che morreneha pisã jey chupe ha pia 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 he'i haguéto ha ipisã chupe pia pia. Re'upa un trago ajépa tiotito si sãvo locrito ha kure pire manso ha hokito oikese kokuépe che ati canario ojeho'upaite. Re'upa un trago ajépa tiotito si sãvo locrito ha kure pire manso ha hokito oikese kokuépe che ati canario ojeho'upaite. Aikuaáta ni león nde tio gueia yke oikepaite haguã nde kokuépe ta'eko eére añemitỹ amo che amigo. Akekuaa la mba'apo'i aĩ opoi Camilo León la hymba aĩ siempre oika. Mba'éichapa oiko Camilo León. Okáima Leni, okáima Sotero, Rolando, Silvano, okái vaive. Oiméma ndaje tuicha inombre okosesa jeýma jitakuãre'ẽ. Okáima Lemi, okáima Sotero, Rolando, Silvano, okái vaive. Oiméma ndaje tuicha inombre okosesa jeýma jitakuãre'ẽ. Mitã Abraham miango opoíta la hymbaguéi ha Eduigildo León oñapytĩva'u avei la hymbaguéi ha che manduya'y nde opa. Eduigildo León ko oho amo Fernando de la Mora ombotavy kuñataĩ ha jarýi. ¿Qué tal Antoñito? ¿Cómo anda bandido? Oúma opío la ruia kyra. El viejo imo'ã hekuéla ho'u amandu'i eíra ha rora kyra. ¿Qué tal Antoñito? ¿Cómo anda Juan Bio? Oúma opío la ruia kyra. El viejo imo'ã hekuéla ho'u amandu'i eíra ha rora kyra. He'ise, oho umi calle akuéra. Atención miro señores, atención me ajerure. Tapuraheimi peẽme afarrea ypy ramo guare. La edad de 12 años añepyrũma afarrea. A viví como de gaucho ndarrespetái ni autoridad. Che fifi ha che potĩ añepyrũma añempaqueta. Che traje katu iporã karpakue villapopyre. Che zapato ave iporã markuti okure pire. Che media katu hese aborda lona tujakue. Uhúva, moete General Aquino oĩ peteĩ Marcelino León héra are oeko la henda Pangarena. Dice. Umi Santa-Aniguápe ohypytyvaite heta la Pangarepe oĩ. Areko peteĩ kuña en el pueblo de Santa Ani. Morena medio trigueña iporã la kuñataĩ. Cada ocho, cada quince aha jepe avisita. Okupeguýpe yvytuguy la che retã ensencilla. Areko peteĩ kavaju loguno medio pankare. Ijajúra guive jai huguaira poite peve. Iporã la che retã sin segundo ave ñakuã. Peteĩ sábado pe ajapo ogana chupe jatyta. Ohóva ñakuã araña. Pe último amalisia oje'u pe kavaju. Ogueraha oiko pe okupeyvu toñakuti. De las 12 de la noche rupi che avy'atáramo. Ahendu la okupeguýpe la jagua oñorãirõmba. Pya'ete ningo apu'ã aháma avisea. Ha umi jagua sinvergüenzaita la che rendáre osurrakea. Che motĩri nde viro'o akógue rohesávo Apyta enamorado upe guive nderehe Ndaikatuvéimi ake apensa hese meménte Si péichango de repente jahayhúvape ñasẽ. Iporã nde pyta, iporãmba la oĩva. Pero che chemopirĩva upe nde revirovo. Ndaikuaái ne korasõ, mba'épa okalkuláne. Chendivépa repytáne térã ótro ndie jey. Chemopirĩ nde reviro'o, pe ipochy la ipochýva, toje'e la oje'éva, che asegíta amoñe'ẽ. Rohecha ypy guive nde che tavetéva, por lo menos che mba'éva che rayhúramo ndave. Hendy ka'aju hesãita Leóncha. Burro hesã entonces hendypáta. Heta mba'éma ahasa, heta mba'éma ahecha, heta mba'éma ahendu. Peteĩ ka'aru pytũ che resa ahecha, peteĩ blanca porã ái chemopirĩmbaite. Viernes Santoicha tuicha, misa cantáicha iporã, heséma che añemboja, asaluda ichupe. Opukavy porãite ha osẽ okontesta, Hola mi amor, cómo está? Ha che che aguaraite. Voiete ramo g̃uarã, tuichaite añenamora, ay cariño che papá, upéicha che guereko. Con besito y cariñito todo el día rohasa, ndapillaiete voi che Cornelio che reraha. Ha upéi voiete tuichaite oñekambia, icelosa che nupã, ndajéta che kuña. Mitã'ícha che tukea, che ao mondoropa, ndaikuaái mba'épa ajapóta, hendy ka'aju resa. Yeah. Ombyepoti heta rueda. Mba'éko ojehu ñande Kaguelúpe? Doctor Reynoso heta oñembyepoti ka'aju itapykuéicha. Voiete ramo g̃uarã, tuichaite añenamora, ay cariño che papá, upéicha che guereko. Con besito y cariñito todo el día rohasa, ndapillaiete voi che Cornelio che reraha. Ha upéi voiete tuichaite oñekambia, icelosa che nupã, ndajéta che kuña. Mitã'ícha che tukea, che ao omondoropa, ndaikuaái mba'épa ajapóta, hendy ka'aju resa. Ese. Esa, ya Valentín con dedo. Heta icartelera. Heta icartelera. Vamos problema hoy celular ya. Semo problema che celular, che pillaka ko'ã nome'ũ, che pore'ỹme añehenói, ivaipa ko la che situ. Chandopavéima tova puku, la ipochýva che makatu, che primo oikóva Paraguaýre, la ohenóiva nembojaru. Oúva. Mba'e ko heta nde añehenóimimi. Ah, mitã bien kájape omoproblema icelular ka'avegua. Heta oreko aigu jaikuaa. Rapaite heta juró. Semo problema che celular, ja oipotáma ambo'eve, osino ỹrõ jeko ha'e ojagarráta hóga rape. Apensamíko ha atopa kuña jeho ko sapy'aite, che celular-pe katu osẽ la cartelera amyanyhẽ. Néi, amoite ka'apeguáva heta oreko la jaikuaa la Blasito León heta he'i. Noñatendéi voi ha'e la icelular mano. Omba'apoiterei. Iñañasẽva. Oikuaa mante va'erã la ombyaíva kavaraite, ha che la vieja ñembotavy oguerovia la gente ñe'ẽ. Ohekyiséma heta mba'e, paju tokuéma péicha ikoha, ha che lolelo výro tuja, haimetete la adipara. Amete Mercado 4 de comedor Pánfilo, más conocido Ka'aju, upeichaite ahí. Ha problemazo ahí. Ha problemazo ahí, verdad. Upeichaite. Vos soluciona Mario. Che problema che celular, haimetete che py'aropu, pero al fin ko arrecupera, aru jey ág̃a che pytu. Ipahaite ke che mbojaru, che primamíme ha'e jey, porque nde causa ningo ore, haimetete roñombyapepu. Saludo muy especial para nuestro amigo Coco García, la 106.1 Paraguay FM, de parte de cada uno de los integrantes de los nativos carapueños del dúo León Servín, Dani León y Silvio Servín. Guayu ipychapẽ vera, nandejavýichene kachike ñuhã, ytyruviru, pochinirupa, kachike rajy, chejeutaha. Guayu ipychapẽ vera, nandejavýichene kachike ñuhã, ytyruviru, pochinirupa, kachike rajy, chejeutaha. Ytyruviru, pochinirupa, kachike rajy, chejeutaha. Date cuenta, Lucas Mendoza, también así, pero yo quiero amigo. Aikotevẽ ya nderehe ha aipota eporaheimi che aeropuerto ko'ápe. Vai, oĩ problema será. Ha ejapónepa la ñande audiencia hápe. Oaña ha'éma oĩ. Oicha, Lucas Mendoza pe ñemby. Malo malo ni era orere ore añoa. A a a erere opu'ãgua amay'a. Malo malo ni era orere ore añoa. A a a erere opu'ãgua amay'a. A a a erere opu'ãgua amay'a. Aremas amigos, ha con Franco y les a lo metamos en tu Blasito León, mira, tenés recitado, mi de tiro, debe Lucas Mendoza. ¡Hop! Vai, oĩ problema será. Che chinarumby pero tanerokẽme aja atokoro'o nerepu'ãirõ che rechami nderekumo'ãi guaju'i ro'o. Che chinarumby pero tanerokẽme aja atokoro'o nerepu'ãirõ che rechami nderekumo'ãi guaju'i ro'o. Nerepu'ãirõ che rechami nderekumo'ãi guaju'i ro'o. Que estoy loca de completar para mí se pasa, amigo. Ya anda mi Franco y la va unos cuantos, amigo. ¡Oh! Vai, oĩ problema, no, no. Ani Amigos y camaradas que me quieran escuchar, voy a contarle la historia que le sucedió al carao. Estando la madre enferma, remedio salió a buscar, encontró la concurrencia y ahí se quedó a bailar. Bailando estaba el carao con la guaina más mejor, cuando se acercó un amigo y le dijo con dolor: Ani chamigo karao, ani ejerokyve, aru ndéve la noticia nde sy omano hague. No importa, mi buen amigo, el baile no he de dejar. La omanóva ja omanóma, hay tiempo para llorar. Cansado al fin de bailar, vio que esperaba el aurora y le dijo a su guainita, mamópa opyta nde róga. La dama le contestó, che róga oime mombyry, rehosérõ che visita, rehechaga'u ne nde sy. Al escuchar esas palabras, el karão se despidió, se fue llorando y diciendo, mi madre ya se murió, dale merele. Ma'erãpa raka'e hetaite che akãhatã, anivemi ajeroky ajahe'o mba'e aja. Ko'ág̃a katu aháma avivívo en los esteros, ha upépe katu amoĩne para siempre luto entero. Por haber sido mal hijo, castigo del Dios Tupã, de negro hizo.